ताबिरिबा अमदि मिटेंग ताबिरिबा सिंबो हानबमक्तदा इकाई खुमनजबगा लोइनना तारामना ओक्चरी ngasi amuk pumnamakkidamakta pujarikliba yamna nungairagdaba film asi year 10 hairiba film aduni year 10 hairiba film asi 2024 gi August 24 te release tawkiba horror amasung thriller the based of film amani yamna koithoktana mayamda film asi khudol tamjari masida soikiba lankiba sitha nanthaba yaukiba matamda pumnamakna ngakpigani film se horakpada John ulai John gi mayum asi jungle amada lei John na famduna leiringaida angakpu khonjel ama tari John khonjel adu tabadagi leithokhtuna yengbadadi phattaba mising lakpagi oirami phattaba mising adu John gi yeknaba sing oirami phattaba mising lakpa aduda John na khonglei thuna mayumda chenchali John gi yum asi ubada mina masak khangdana ba haiduna semlami yum asi gi manungda John gi mapa su tumduna lei adubu minil tabadagi haugatuna yum asidagi lumduna yengbada phattaba mising adu makhoi gi mayum tam lakpa adu ui John amasung John gi mapana pochei sing adu haptuna yum asigi maning thangba thong asidagi thongluktuna lai John gi nupi su masa nungaitana lerambadagi makhoina samdru puthoraki makhoina asum lakpada yengnaba sing adu su asum naksilai John gi nupi adu masa yamna nungaitabana khonglei thu na chatpa ngamlamte maram asidagi John gi mapana John amasung John gi nupi adu yamna motpa outline amada changhanduna lolalami aduga John gi mapana fattaba yeknaba sing aduga thengnaba thoglei John gi mapana yeknaba sing adu ahanbad phurami adubo yeknaba sing adu yambana upai amata leiramde yeknaba sing aduna John gi mapa adu phudun hatoklami thautok asi John amasung magi nupina outline manung adudagi yamna chakni yenglami adubo makhoida upai amata leitabana adumak yamna thamoi sokni yengdun leirami fattaba mi sing aduna John gi mayum adu thugaiduna lairamba pochei pumnamak laurami aduga John gi yamna maru oiba bag amasu yeknaba sing adun phangki hairiba bag asida John gi nupi gi hidak sing adu yaurami adubo yeknaba sing asina bag asisu poki masi khaktana tana John gi mapa adusu sadan basing na sa punduna pubugumna puduna chatki ngayak leraga John na tholuktuna mayung gi phibam adu yengsili amasung magi nupi adusu yum adu da pusin birami John na yum adu fajana amuk semjili magi nupi adu hidak chadabana anaba adu henjili John magi nupi adu ningthin hibanduna thaknanaba ising kharasu thambirami aduga John yeknaba sing pokiba bag adu lawrunaba haiduna khongul liduna lakba howi John gi athaba firol pumnamak yeknaba sing aduna pokibana John t-shirt amaga shorts amaga setuna yamna ingna asum lai John asum lakpana mayum adudagi yamna lapthorakle adubo John yamna ingba amadi kari amata charaktabana masa adu yamna soktharami maram asidagi John yamna waraduna laimaida tuthei John asa amata yauramdre adubo tanja asida John angang ama urami angang adu ubadagi John thauna pumnamuk puthoktuna hogulai aduga angang adugi manakta lai angang aduna John lakpadu ubadagi yamna kina chenduna yum amada chensili aduga yum manung aduda ahal amasu leirami angang aduna thong lon silamlaga ahal adugi manakta chensinduna hippi John su yum asida chensilaktuna thong adu thugai John gi mata udu ubada angang aduga ahal adugadi yamna kirami adubo John di makhoida kari amata tawbiramdi firol athaba lawduna John na selami aduga yum adudagi thoktuna lai John na sumlakpada angakpa ama thengnarami madudi yeknaba singaduna John gi mapa pokiba adu maida lawduna sathokraga saru sayang adu khakta tadun leirami masi uraga John thamoi yamna soglami John mapagi saru sing adu lainung da phumjeli aduga yeknaba sing adu dagi mapagi laman khungani haina chap yungna khanduna yeknaba sing adugi khongul liduna asum lai John lakpa lambi asida ten ama khanduna leiba thengnei madu uraga John arapa mafamda leptuna ten aduda leitum thaduna mi leibra hain yengthoi adubo ten aduda mi amata leite haiba khanglakladuna John ten adugi manungda changlaktuna yengi ten asigi manungda John makhet amasung sori na chingbu pochei sing khara phanglami pochei sing adu John kona mathau tarakpa yai khanduna puraklami aduga makha tana chatpada hana lakiba lambi aduda amuk handuna lai John magi lambi adu lamang nare khangladuna yengnaba singi mafam adu khangnanaba haiduna awangba u pambi amada kakatuna yengi John u mathaktagi kakatuna yengbada mafam amada
ꯃꯩꯈꯨ ꯀꯥꯔꯛꯄꯗ ꯎꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯖꯣꯟꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯖꯣꯟꯅ ꯎ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯕꯗ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯖꯣꯟꯅ ꯎ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯂꯝꯒꯤ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡꯅ ꯁꯥꯃꯤꯜ ꯐꯪꯈꯤ ꯖꯣꯟ ꯎꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯣꯟꯅ ꯂꯝꯒꯤ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯅꯤ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯛ ꯇꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯎꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯩꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯝꯒꯤ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯖꯣꯟꯅ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄ ꯎ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯍꯟꯕꯗꯒꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯅꯈꯤ ꯖꯣꯟ ꯃꯩꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗ ꯖꯣꯟ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯂꯤ ꯖꯣꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯅ ꯆꯦꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯖꯣꯟꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯏꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯕ ꯁꯣꯔꯤꯁꯤꯡ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯖꯣꯟꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯣꯟꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯏꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯖꯣꯟꯅ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯖꯣꯟꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯦꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯕꯦꯜ ꯈꯤꯡꯅꯅꯕ ꯇꯔꯥ ꯑꯃ ꯇꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯖꯣꯟꯅ ꯀꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯖꯣꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯀꯦꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯦꯒ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯖꯣꯟꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯕꯦꯒ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗꯗꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯖꯣꯟꯅ ꯀꯦꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯣꯋꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯖꯣꯟꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯖꯣꯟꯗ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯈꯤ ꯖꯣꯟꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯖꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯐꯨꯅꯩ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯖꯣꯟꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯁꯥꯃꯤꯜ ꯖꯣꯟꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯖꯣꯟꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯏ ꯖꯣꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯇꯥꯍꯧꯏ ꯖꯣꯟꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯒ ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯦꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯖꯣꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯖꯣꯟꯅ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯟꯖꯥ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯤꯗꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯅꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯖꯣꯟꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯅꯥ ꯋꯥꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯅꯈꯤ ꯀꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯦꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯈꯤ ꯖꯣꯟꯅ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯤꯔꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗු ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯖꯣꯟꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯦꯜꯍꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯣꯟꯅ ꯀꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯒꯤ ꯎꯄꯨ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯎꯄꯨ ꯑꯁꯤ ꯁꯣ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯖꯣꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯎꯄꯨ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣ ꯂꯣꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯖꯣꯟꯅ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯀꯦꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯤꯗꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯦꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯎꯄꯨꯒꯤ ꯁꯣꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯖꯣꯟꯅ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯦꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗꯅ ꯖꯣꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯖꯣꯟ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯂꯝꯃꯤ ꯖꯣꯟꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯈꯟꯖꯩ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯂꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯅꯈꯤ ꯖꯣꯟꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯤꯗꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯉꯛꯇ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯁꯣ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯣ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯖꯣꯟꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ
John hidaksing adu puduna kem adu mapandagi solon silamnaga senthoraki. John wakal lehugdabadagi bell kingnanaba tara tingliba adu makhongna chenbadagi bell adu kinglatuna yeknaba sing aduna khanglatuna hawgatnari. Aduga John gi matungda tanaraki. John di matam kuina sarak thaglaktabana masa adu yamna chokthari. Maram asina John chenba ngamlamdi. Kudong saba silogduna yeknaba sing aduna John gi makokta thomlaktuna John bu phaduna kem aduda puraklaga yankhatuna thami. John Gyan mangduna makoktagi I taduna adumak yanduna leramai. Yeknaba sing aduna sing paikhatuna mai thagali. Makhoi gi matau adu uraga makhoina John bu mai aduda lowduna chananaba thorang tawba malami. Ngayak leraga John adu lowthai. John leimaida taduna leiringaida mana ten amadagi purakhiba referee ama manakta taduna leibadu oi. Madu uraga John upai ama tawduna referee adu machin khunduna kanna khongi. Referee adugi khonjal sing adu lamgi sathiba hui sing aduna tabadagi mafam adu tamna chenaraki. Yeknaba sing aduna lamgi hui sing du laklai khangbada mathwai hinhungna ba haidun chenaki. John su puliba makut adu suri ama lokthokuna kaktalaga u amagi marumda lotuna lehoki. John hui sing adu dagi samnada letuna hingawbani. Yeknaba sing adugi matungda hui sing adu kanna tanai. Leader aduna makhoigi miyoi amagi makhongda lenthat amnaga chelaki. Maramdi lamgi hui sing aduna chenba ngamdana lehoriba aduda yomsinduna leiringaida mana chelhounaba haiduna. Asumna fataba miyoi sing adu machoi senthoknarami. John magi athaba phirol sing adu setuna mafam amada leiringaida yeknaba amana matunglomdagi laklaga kauraklami. Asumna John yeknaba aduga koina phunaraba matungda John yeknaba adu yamna sathina hatoklami. Aduga atopa yeknaba amana asum chelakpada John asiba yeknaba adu chingduna leibadu urami. John asiba dugi dress ka magi dress aduga hana onthokna khibana yeknaba atopa aduna John bu makhoigi mini haina khaluduna mateng pangbani haiduna sangsilami. Khudong saba silogduna John atopa yeknaba adu su hatoklami. Asumna John yeknaba sing adu mathang halaba matungda aroibada leader adu khakta ngaihorami. John leader aduda 10 kaptuna tanari. John kablak ten amana leader adugi makhongda pali. John asum naksilaktuna leader aduga sori amamam painaduna funage haina tawrami. Tanja sida lamgi hui sing adu mafam adu tamna lakpagi samil fanglami. Maram asina makhoi animak mathwai hingnanaba chelami. Adubu phattaba leader adudi makhongda ten ama fanbana kanna chenba ngamlamdi. Maram asidagi lamgi hui sing aduna yomsinduna leader adu hatoktuna chanaki. John di mafam adudagi chenthorактuna magi nupigi hidak adu puduna mayum tamna halaki. John mayum yorakpadadi magi yum adugi thong adu hangduna leirami. Aduga magi nupi adu su yum aduda leiramdi. Maram asidagi John thamoi kairami. Yumgi mapanda tholaktuna John thamoi sungna kaptuna lei. Tanja asida John gi nupi adu tunglomdagi laktuna John gi lengjumda pairi. Mamangda John gi nupi na gyan tarakpada thong hangba ngamkhidaba adu John gi nupi na kanna honaduna thong adu hangduna mathanta John bu halakpa ngaiduna leirakhibani. Asumna aroibada John amadi magi nupi aduga thengnaduna nungaina leiminaki. Yeknaba sing adu su John na tumna hatoktuna mapagi laman khumba ngamki. Aduga batang asida film asigi aroiba saruk oiki. Film asi mayamna khanbirakhiba film amani. Matungda su mayamgi afamba film sing adu comment ki khutangdagi khanbiro. Mayamna khalakpa film sing adu dagi like khwaidagi yamba film adu khangatuna mayamda khudol tamjagi. Ngasigi di matang asid loishanjarage mathangi nungairiba video da amuk thengnaminarasi.